En als een leerbeloze dag. Ik zie de man die reist op de richtige oder falsche Weg. Jeder können. Schau mir renkt Herz, oh mein Gott. Und gib mir op een Neize roert Gewissen om mijn Hoffnung. Du echt ich voel der Murbisch, der durch du nicht an denger Sach. Oh mein allerliebsten, erweis mir dei. Wie du sticht von denger herrlich geht, wo du Ziel von Mengen verlangere. Un cœur pur, oh mon Dieu, et ranime en moi une conscience paisible. Oh mon espérance, que l'esprit de puissance me confirme en ta cause. Oh mon bien-aimé, et que la lumière de ta gloire me révèle ta voix. Oh toi, unique objet de mon désir. Cria em mim coração puro, oh meu Deus, e renova uma consciência tranquila dentro de mim, oh minha esperança. Através do Espírito do poder, confirma-me em tua causa, oh meu bem amado. E pela luz da tua glória, revela-me teu caminho, o alvo do meu desejo. Create in me a pure heart, oh my God, and renew tranquil conscience within me. Oh my hope, through the spirit of power, confirm thou me in thy cause. Oh my best beloved, and by the light of thy glory reveal unto me thy path, oh thou the goal of my desires. Renew a tranquil conscience within me, a tranquil conscience within me, within me. Dieu et ranime en moi une conscience paisible, oh mon espérance, que l'esprit de puissance